Et donc واش قلنا؟ 2f هادية est égal à 4t prime parce que عندي 4 تقسمت من الفوق ومن التحت، deux fois من الفوق، deux fois من التحت، du coup هاي ليك تقسمت en 4 fois. Donc نجبد t prime تاعي est égal à 2f sur 4, donc est égal à f sur 2. Et donc tau تاعي est égal à t prime sur s prime, f. Donc t prime تاعي est égal à f sur 2 و s est égal à 20 fois 20. Bien sûr, منين جات ال 20 هذيك؟ C'est 20 هادية fois 20 تاع هادي، 20 هكذا et 20 هكذا، الطول في العرض، longueur fois largeur. Et donc condition de résistance، لازم le tau تاعي يكون صغير على RPG تاع ال A هادية تاع هاد la tôle. Et نجبد ال F تاعي est égal à quoi؟ ال F لازم يكون صغير على RPG fois 2 fois 20 fois 20 aussi et لازم est égal à 3200, 32 000 pardon, newton. من هادية خرجنا ال F est égal à quoi, bien sûr. Et دوكا نشوفو la tôle B تاعنا. Alors راح تتقسم غير من تحت برك، نجبدها تتقسم غير من تحت. Et donc voilà واش راح يصرى. Bien sûr عندك زوج مسامر هادوك من الفوق، et donc كي نجبدوها اي راح تقاس en quatre fois بهاد ال côté، هادي هادي هذا، نسموها t seconde. Et donc F هدايا est égal à 4 t seconde اللي حتروح هادي t seconde هذا، t seconde هذا، plus t seconde هذا، et donc c'est 4. نجبد t seconde تاعي est égal à quoi؟ F sur 4. Donc نحسب le tau كيما حسبنا من قبيله، et donc voici 4 fois 10 fois 20 fois 25 plutôt. Donc c'est 4 fois la longueur ou largeur, 20 à 10 et 25. Donc t seconde هي f sur 4 هادية fois longueur et largeur، هذيك شحال تعطينا. Et donc le tau تاعي لازم يكون صغير على RPG تاع la tôle B. On remplace دوكا le tau تاعي بهادية لازم يكون صغير على RPG تاع la tôle B، نجبد ال F et voilà شحال نلقى. Donc bien sûr, on revient à l'exercice. قالك quelle est la valeur maximale de F pour que l'assemblage travaille en toute sécurité. Donc نروحو نحوسو ال F الصغيرة كاع اللي حوسنا عليها. Donc ال F seconde لقيناها 50 000، ال F prime 32 000 وال F 25 120. Donc الصغيرة كاع اللي هي 25 120 نقولو. Après قالك si les rivets sont remplacés par des clavettes de section carrée A est égal à 8 mm, quel est le nombre de clavettes nécessaires pour que l'assemblage résiste? RPG clavette est égal à 60 newtons sur millimètre carré. Donc on examine la résistance de la clavette. On isole la tôle A. واش عندنا؟ تولي لي 2F، هاي ليك A وحدها. Donc 2F est égal à 2N T étoile، نسموها T étoile هادوما. Donc نجبد T étoile est égal à quoi؟ F sur N. كي نحي 2 مع 2 تعطيني هكداك. Et donc tau تاعي est égal à T sur S. Tau T تاعي هو F sur N وال S هو 8 au carré, A fois A, bien sûr, la surface. Donc لازم تكون صغيرة على RPG clavette. نجبد ال N من هاد القانون كيما راني نجبد ال N تاعي، donc est égal à F sur 8 carré fois 60 تاع RPG est égal à 100. Donc N minimum, bien sûr هذا ندوره par arrondissement, est égal à 7. Et voilà l'exercice.